Pha salo Tiprani third annual meeting songchajakha Khumulwngni Naruwai Habanogo. Pandao nograi motom wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, kwtal MLA Paul Dangsu, Khumulwng Press ni President Angsu Debbarma, Secretary Ranjit Debbarma, Tiprani President Gautam Debbarma, Secretary Benjamin Debbarma no khobwi TPMA ni President BK Tripura akosong. Pandao puila swkang ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia chati sogwi pandano chengsawi rwkha. Yagulo khum tei risa yapharwi bebak nograirokno yachakna halaikha. Tei Tiprani kwcham Organization Secretary kwtal MLA Paul Dangsuno felicitation yapharlaikha. Rajniti o thangwi bo tam post mankha, media in charge. Samung oboni bagwi khai tongo, obono khai. Chwng Tipa form wngnani swkang, Tipa form wngnani swkang khub manpower kom tongmani. Kok salaina thangkha hwnkhe, jekunu kaisa meeting organize khaina thangkha hwnkhe, chwng 2-3 din late rwlai thanglaio. Tini borok sobai manliya, khana khailai sinai, soni khailai sinai. But tabuk onek ang happy feel khaio, tei privilege. Kaisa organization tongmani, duita wngkha, tinta wngkha, press club wngkha, wings torwi thangkha, manpower bangwi thangkha. Obono kaisa chini example set wngkha je chwng Tiprasa wngwi chwng tabukbo united. Karon o room o je tong ba o association bai je tongnai norok se future ni generation ni bo example wngnai. Karon founding members bo norokno, twidulnai bo norokno, retirement ni pore phwrwngwi twlang thangnai bo norokno wngnai. Ang bagwi as a Tiprasa, ang bo proud feel khaio je chini borok o domain o, o profession o aswk khe borok ongkhorkha. Fourth pillar of the nation hwnjagwi tongo media. Bias sara khaidi je samung khaimani, without earning, without revenue, aswk bosor samung khaimani, obo it's not a joke, obo thwng tongma kok ya. Karon ang o profession bai grounded, amo ang bo bujio. Kaisa jaga ni simi tei kaisa jaga thanani nini bike fuel nangnai, nini chanani khorcha nangnai. Abo nijeni pocket ni bai bear khaiye tamo destination wngnai, future o chini goal tamo wngnai, abo uansukya wi Tiprasani bagwi samung khai tongmani bagwi norok jotono paiphlaiya hambai. As an ex-member of Tippa, kaisa kok no sanai, patience kisa narwkdi. Chini CEM sir, bini through teibo kwbangma.